Thaij me ntsis seb npawg. Nraud zoo kawg kiag na tsoom phooj ywg na. Nraud zoo kawg kiag, yeej kiag qhov nej pom no, yawg kuj teb ua kub. Tab sis nqe me ntsis thiab. Npawg tus no kuj xa tus lub ntas pem. Kuj xa teb. Zoo nkauj kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Nraud tom peb zos Noom Pem na. Muaj thiab mas cov nraud zoo kuj muaj na. Suav li cas yeej, nraum no yeej tiag tiag. Ib nyuag chwv me me xwb, tus pem ib nyuag chwv thiab tab sis nws kuj ua ib nyuag chwv niag pem thiab yom. Kuj sab xis. Cov teb, niag dub me ntsis ces niag dub thiaj li khiav lawm thiab na yom. Nraug kawg thiab. Ntam ua tshiav thiab, tej yog yeej ua tshiav niag ntam thiab os. Cab mus nce tsheb lawm na, yog zoo siab ntau na, yeej kiag lawm. Sab xis ntawd yeej xa nrov nrhawj yog pem thiab na.